Sa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuzaan ah thawngṭha kan i ruah dingmi hna cu kan zahan tian zaan i kan chimmi kha kan van peh ṭhan ko lai i Thiang Thlarau theitlai kha Galatiang kan panga chung i kan hmuhmi kan chim i zahan zaan kan lungsaunak kong kan chim i tuzaan hi zaangfahnak kong kan chim lai. I lungsaunak kong cu ka chim ti lai lo ka ti atu. Lungsaunak kong chim tikah a tak in practical in tuah a hau bakmi kha si caah khan a fawi keimah ka van i timh tuah zongah khan zei ka ti la a tak in khan lungsau herhnak kha tampi kha van um i nannih zong nan theih ve cang caah khan lungsau herhnak kong kha tampi nifatin te kan nunnak ah apply tuah colh a haumi kha si i kan u kan nau sinah siseh kan chungkhar ah siseh Khrihfabu ah siseh a tak in khakha kan tuah khawh colh dingmi ka si. Appointment kan kalnak zongah ilan ap i ṭan si hau e nazi cheu te pawl pakhat te pawl va ding khak kha a fawi lomi si. Motor kan mawngh zongah mi point traffic a rau tukmi hna van um tikah lungsau herhnak te kha zahan zan ah khan kan i ruahmi hna si. Atu cu Thiang Thlarau theitlai simi a panganak zaangfahnak kong kha kan i ruah hna lai i Bible ca kan zoh dingmi cu Galatia ngan panga chung kha si. Hika Thiang Thlarau theitlai kong kha kan hmuh i a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Thiang Thlarau theitlai hna cu a ti i pakhatnak ah dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, tuzaan ah kan ruah dingmi lungsaunak kong si, oh, sorry, zaangfahnak kong si lai i cun ṭhatnak, zumhtlakmi sinak, teidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si timi kha Galati a ngan panga chungah khan kan hmuhmi kha si i kha kha kan i ruah dingmi cu si lai. I mi zeipaoh nih zaangfahnak hmuh, zaangfahnak co cu kan duh dih natein kanmah nih midang va zaangfah hna, kanmah nih zaangfahnak va ngeih, kanmah nih zaangfahnak va langhter cu kan i harh ngaimi hna a si. Mi nih ka zaangfah hna seh, kan zaangfahnak hmuh le co cu kan duh tuk nain kanmah nih pek kan siang lo ngaimi, kan i harh taktakmi kha a si. I cucu Thiang Thlarau bawmhnak lo in cun a harmi si i a tlai kan tlai kho lomi si. Cucaah cun thiang cu zaangfahnak midang cungah zaangfah zawnruahnak kan neih khawhnak hnga ding caah kan chungah Thiang Thlarau a um haumi si i hika mifim nih an timi cu Plato nih a timi zeidah a si ti si ahcun be kind for everyone, be kind for everyone you met is fighting a hard battle. Mi vialte na tonmi hna sin i zaangfahnak ngeih hi na dohmi vialte lakah a har bikmi ral a si tiah a ti. Mi cung i zaangfahnak ngeih hi a har taktakmi ral vialte lak i doh a har bikmi ral a si tiah Plato nih cun a ti. Cun Mark Twain nih a ti ṭhan a ti vemi cu kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. Zaangfahnak cu zeidah a si cun mitcaw zong nih an hmuh khawhmi i an hmuh khawh i hnachet zong nih an theih khawhmi holh phunkhat a si e tiah a ti. Zaangfahnak ngeih cu hnachet zong nih an theih khawhmi le mitcaw zong nih an hmuh khawhmi holh phun pakhat a si tiah a ti. Cucaah cun cu zaangfahnak ngeih cu hmuh le co cu kan duh dih ko natein kanmah nih langhter, kanmah nih pek kha kan i harh ngaingaimi a si. I zaangfahnak timi hesed, Hebrew holh in cun hesed tiah Biakam Hlun ah khin a lang i cucu Biakam Hlun chungah khin zanhnih le voi 48 Biakam Hlun lawngah zaangfahnak timi biafang kha kan hmuh i amah Hebrew holh in zeitindah a si ti si ahcun zaangfahnak timi cu hesed ti kha si i hesed ti a sullam hi Lai holh zong in a tling ngaingai lo i Mirang holh zong in a tling ngaingai lomi a si. I hesed ti cu Mirang holh in kindness, zaangfahnak, mercy, velngeihnak, zaangfahnak phun khat cu a si ve ko natein a sullam a van i dang deuh ngai cun faithfulness, love, dawtnak, zumhtlakmi sinak hi hesed timi a sullam nih a langhtermi kha a si. I phundang in cun hi zaangfahnak zeidah a si ti si ahcun dawtnak kha love in action tiah a ti i dawtnak kha tuahnak in langhtermi khakha zaangfahnak ti cu a si. I atu ah kan Lairam ah kan Laitlang ah kan u kan nau hna rawlṭam ti hal in ramtang ah an um i kan zaangfak kan ti hna i kan um sawsawh kan bawmchan hna lo ahcun hi hesed timi zaangfahnak kha a si lo. Hesed zaangfahnak cu kan u kan nau hna a harsa mi hna kha kan zaangfah hna tikah kan si khawh tawk in kan dawtnak hna kan zaangfahnak kan langhtermi hna phaisa CDM ca kan thawhmi Zeitindah kan bawmhchanh khawh hna lai ti i kan dawtnak, kan zaangfahnak a tang kan langhtermi kha zaangfahnak ti i a sullam taktak cu a si. Hi ti zohnak men i zaang a fak tuk timi kha a si lo i kan zaangfahnak hna kha a tak in kanmah nun in kan langhtermi kha hi biafang nih a langhtermi cu a si. Hi hi zaangfahnak nih cun midang caah a fawizaang deuhmi fawizaang deuh in lam a sialtu i midang thilrit a chawngtu thil a simi biafang a si. Zaangfi zaangfahnak ngeihmi nih cun cucaah cun hi zaangfahnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau theitlai cu amah Pathian thinlung sungin a chuakmi Pathian ziaza a si caah Pathian ziaza Pathian ziaza a si. Zaangfahnak cu Pathian ziaza a si. Kuan kuat khat chungah kan hmuhmi a ngan 13 chungah a timi cu dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hna a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo tiah a ti. I dawtnak kan ngei kan ngei ti i mi cungah zaangfahnak kan ngei lo a si ahcun cucu dawtnak taktak a si lo tinak a si. Dawtnak taktak cu midang cungah zaangfahnak a ngei i midang zawnruahnak kha a ngei. Dawtnak cu a hna a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo tiah a ti. Cun Rom a ngan 11 a hme 22nak ah kan hmuh ṭhanmi cu hika ah hin zeitluk in dah Pathian nih mi a zaangfah hna ti le zeitluk in dah Pathian cu ṭih a nung ti kha kan hmuh. A tlumi hna caah cun ṭih a nung ngaingai ko, sihmanhsehlaw nannih cungah cun zaangfahnak a ngei. A zaangfahnak cung i nan um paoh ahcun aan zaangfah ko hna lai, sihmanhsehlaw nan um lo ahcun nannih zong khiah nan si ve ko lai, tiah a ti. Hi Rom chung hi kan zoh tikah Judah mi le Jentail mi kong kha a chim. Pathian nih Judah mi cu a zaangfah hna i caan saupi a zaangfah hna, sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak kha zei rel loin an um i Pathian zaangfahnak kha an hngal lo, an zum lo, an cohlang duh lo tikah Pathian nih a khiahnak hna, a hlawtnak hna kha kan hmuh i cun ṭih a nunnak kha zawn ah khan si i a zaangfahnak a langhnak cu kanmah Jentail mi, Judah mi a si lomi paoh kha Jentail mi kan si. Kanmah Jentail mi cungah khan Pathian nih a zaangfahnak kha a kan langhter i kan i phu kan i tawk lomi a zaangfahnak kha kan cungah khan a langhternak kha kan hmuh khawh. I Pathian cu zaangfahnak a ngeimi, mi vialte cungah zaangfahnak a ngeimi Pathian a si. Sihmanhsehlaw a zaangfahnak chungah nan um lo ahcun tiah a ti. Hebru mi Israel mi hna kha a zaangfah ko hna, a zaangfahnak chungah khan um duh loin anmah duhnak in um caah Pathian nih a khiahnak hna kha, Pathian nih a hlawtnak hna kha kan hmuh. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian cu zaangfahtu Pathian a si nain a kan zaangfahnak cu a zaangfahnak chungah kan um lo si ahcun kanmah zong khiah kan si ve lai i hlawt kan si ve lai nak kha hi Rom chungah khan kan hmuhmi kha a si. Efesa ngan pahnih chungah kan hmuh ṭhanmi cu a hme pali in panganak, sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Khamh kan sinak cu Pathian vel thawngin a si timi kha a si. Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thi ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Miṭha kan si ruangah, kan ding kan fel ruangah Pathian nih a kan zaangfah i khamhnak a kan pek si lo. Misual kan si lio, Pathian zei kan rel lo le Pathian kan hlawt lio ah khan Pathian nih a kan zaangfah tuk caah khamhnak kha a kan serpiak. Luatnak lam kha kan serpiak i Khrih chungah nunnak a kan peknak cu a zaangfahnak thawng in khan hika khan kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun khamh nan si cu nanmah tuahnak thawng in a si lo, Pathian vel thawng in a si, Pathian zaangfahnak thawng in a si timi kha hi zawn ah khan Efesa chungah kan hmuhmi a si. Titus a ngan pathum a hme palinak ah kan hmuh ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun, sihmanhsehlaw kan khamhtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei cungah a hung lang tikah thil ṭha kan tuah ruangah si lo si hin loin amah nih a kan zaangfah ca lawnglawng ah kannih cu a kan khamh tiah a ti. Pathian nih a kan khamhnak cu thil ṭha kan tuah ruang, miding kan si ruang, miṭha kan si ruang si loin a dawtnak a ngan tuk ruang le a zaangfahnak a ngan ruang tu ah khan khamhnak kan pek i nihin ni caan tiang damnak caan ṭha a kan peknak hi Pathian a zaangfahnak ruangah khan a si. Cucaah cun Pathian nih zaangfahnak a kan ngeih chung a zaangfahnak chung te ah hin um ko hna usih. Isaiah an 54 a hme pahranak ah Israel mi hna a timi hna cu fing le tlang hmanh khi an cim hnga i an rawk ko hnga, sihmanhsehlaw kei nih kaan dawtnak hika ah zaangfahnak zong kha a langhtermi si. Kei nih kaan zaangfahnak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo, daihnak kaan pek lai tiah bia kaa kammi cu a zungzal in ka zulh lai tiah nangmah aan dawtu Bawipa nih a ti tiah a ti. I fing le tlang vialte khi cim hna hmanh sehlaw Pathian nih a mi hna Pathian nangmah le keimah kan dawtnak cu zeitik hmanh ah aa ṭhial lai lo i a dong lai lo. Van le vawlei vialte cu rawk hmanh sehlaw a kan dawtnak a kan zaangfahnak cu a hmunmi a sinak kha hi zawn ah khan kan hmuhmi kha si. I daihnak kan pek lai tiah kaa kammi cu a zungzal in ka zulh lai tiah a ti. Cucaah cun Pathian biakam le Pathian ziaza kha kan philh lo dingmi kha si. Pathian ziaza lungput cu a zaangfah, a zaang a kan zaangfah i a biakam cu daihnak pek dingmi kha a kan kamhmi kha a si. Mark ngan pahra chungah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu a thihnak lei Calvary Jerusalem a panh cuahmah lei kha si. Thihnak lei, Calvary tlang lei, Luruh tlang lei an hremnak lei kha a panh cuahmah lio ah khan Jericho ah khan mitcaw Jericho a palpa khan mitcaw Bartimu nih Maw David ka fapa ka zaangfah tuah tiah a au i cu ahcun mipi nih an timi hna cu dai te um dai tein um tiah an sik an thlauh. Sihmanhsehlaw mitcaw Bartimu nih a ti ṭhanmi cu fak chinchin in Bawipa kha zaangfahnak hal. Cu tikah Jesuh Khrih nih a kaltak maw, a lanhtak maw tiah cun a lanhtak lo. Midang nih cun nangmah cu caan aan pek siang lai lo, nangmah cu caan aan pek duh lai lo, zeihmanh na si lo. Dai te khan um ko, na zici lo tuk, na biapi lo tuk ti kha si. Asinain Jesuh nih cun minung i a biapi lo i an ruahmi zong kha, mi nih zei an rel lomi zong kha caan a pek i a zaangfahnak a ngeih i cu mitcaw Bartimu cu damnak khuahmuh khawh ṭhannak kha a peknak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Jesuh cu nifatin tein zeitik caan paoh ah midang zaangfah dingmi kha a kawl. Midang cungah a dawtnak, dawtnak a langhter khawhnak hnga ding ca kawl. Ahodah ka zaangfah khawh lai, ahodah ka khamh khawh lai, ahodah ka bawmh khawh lai ti kha Jesuh nih rianṭuannak ah a kawl zungzalmi cu si i amah a sawmmi, amah zaangfah a nawlmi zeitik hmanh ah kaltak bal hna lo. Cucaah cun nangmah le keimah kan ziaza, kan thinlung put zong siseh ti ka duhmi cu nifatin te kan nunnak ah zeitindah mi caah ṭhahnem ka si lai, zeitindah ka pawngkam caah bawmtu ka si khawh lai, zeital ka bawm kho hna lai maw ti kha kan lungput siseh. Tampi thil ṭha kan va bawmh khawh hna lo zongah kan bawmh khawhmi tete a um dih, pakhat le pakhat cio he. Midang caah san kan tlaihnak kha a lam a tam tuk. Cucaah cun Jesuh lungput bantuk in nifatin te kan nunnak ah midang caah ṭhahnemmi ahodah ka bawmh khawh lai, ahodah ka zaangfah khawh lai, aho cungah dah dawtnak ka langhter khawh lai timi kha nifatin te kan nunnak ah Jesuh nih zaangfahnak, zaangfah ding a kawl hna bantukin ahodah ka bawmh khawh ve lai, ahodah ka zaangfah khawh ve lai timi kha kan thinlung put kan ziaza si ve seh ti kha ka duhmi kha a si. I cu zaangfahnak ngeih ding cu Pathian cu zaangfahnak zaangfahnak a ngeitu Pathian a si bantukin amah a zumtu zumtu vialte zong cu zaangfahnak lungthin ngei ding cu a kan fialmi kha a si. Zaangfahnak ngei ding kha hika ah Efesa ngan pali a hme 32 nak ah zaangfahnak ngei ding kha zumtu vialte zong a kan fialmi a si. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam u tiah a ti. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin ngei u. Zumtu kha pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin ngeih, lungput ngeih kha Bawipa nih a kan fialmi kha a si. I hi a cung deuh ah 31 nak ah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun thinhunnak, aipuannak, ing ngaihthiam lonak, zachiatnak vialte kha hlaw hna u law pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u tiah a kan fialmi kha si. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i a kan ngaihthiam bantukin kannih cio zong kan minung cung kan minung hawi cungah zaangfahnak a ngei ding kan ngei dingmi kha si. Ngaihthiam khawh lomi vialte kan ngeih rih si ahcun mi cungah zaangfahnak kan ngeih khawh rih lo a si ahcun thawngṭha taktak kan i fiang rih lo ti khawh a si. Mi cungah zaangfahnak taktak dawtnak ngaihthiamnak kan ngeih rih cun thawngṭha kan i fiang rih lo ti khawh a si. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i a kan ngaihthiam bantuk khan pakhat le pakhat cungah i zaangfahnak ngaihthiamnak kha kan ngeih dingmi kha si. Hi biakinn ah hin zumtu Khrihfa ah biakinn chungah hin mi tampi zei ruangah dah biakinn ah an ra i biakinn an panh ti hi research an tuahmi ah an timi cu Bible bia doctrine i elnak theih duh ruangah mah pawl ruangah an ra lo ti si. Zei ruangah dah zum lotu hna tampi nih Khrihfa biakinn an rak panh ti si ahcun zumtu hna nih zumhtlak te an rianṭuannak an siangkainak an tlonglennak ah zumhtlak tein an minung hawi sin cungah zaangfahnak dawtnak an ngeih tikah kha zum lotu hna kha biakinn ah an ra tiah a ti. Tyson nih bia va el ruang i kan tei hna ruangah khan kan hawi le kom hohmanh kha biak nan phan hlei la lo. Bia kan el hna i theology in kan tei tuk hna ruangah khan ah hika kan biakinn kha an phan hlei lai lo. Kan biakinn Khrihfabu an phan khawh nakhnga ding caah cun kha biakinn a phan lomi hna zum lotu hna cungah zaangfahnak Pathian a kan zaangfah bantukin zaangfahnak kan ngeih tikah dawtnak kan langhter tikah kha tu nih khan zum lotu hna kha biakinn lei ah a rak hruai hna. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah midang cungah zaangfahnak kha langhter khawh i zuam cio hna usih ti kha van sawm kan duhmi hna si. Timote kuat hnihnak chungah kan hmuh ṭhanmi cu Baibal ca tampi kan van rel ko lai i Bawipa sal cu ti aa si lengmangmi a si awk a si lo. Thaisam rianṭuannak zong khan aa si lengmangmi a si awk a si lo ti kha si lai te. Mi vialte cungah zaangfahnak a ngeimi, lung a saumi, cawnpiaktu ṭha, amah a dotu hna a chimhhrinh hna a chimhhrin tik hna i nem tein chimhhrinmi a si awk a chimhhrinmi a si awk a si tiah a ti. I Bawipa sal cu aa si lengmangmi a si awk a si lo, mi vialte cungah zaangfahnak a ngeimi a si lai tiah a ti. Cucaah cun kan minung hawi cungah zaangfahnak ngei ding kha a kan fialmi a si. Kolon a ngan pathum a hme 12nak chungah kan hmuh ṭhanmi cu nannih cu a ti Pathian mi nan si, amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak le nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si tiah a ti. Zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha puan thilpuan kan i hruk bantukin kan i aih bantukin nan i aih awk a si tiah khan hika Kolot chungah kan hmuh ṭhan. Maika a ngan paruk a hme pariatnak ah kan hmuh ṭhanmi cu nannih hmun kip ka kip i a ummi vialte hna Bawipa nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna, aan halmi hna cu a ti. Ding tein thil ti le zaangfahnak ngei le nan Pathian hmai i teidor tein khuasak kha pei a si ko cu tiah a ti. Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah ti an duhmi hna cu nan hngalh ko ṭung tiah a ti. A pakhatnak ah a duhmi cu a kan halmi zumtu hna a kan requestmi cu ding tein thil ti dingfelnak kha si i zaangfahnak ngei a pahnihnak ah midang hawi cungah kan minung hawi cungah zaangfahnak ngei i Pathian hmai i teidor te um mah pathum hi Bawipa nih a kan halmi zumtu a kan halmi kha a si. Cucaah cun nang le kei zong nifatin te kan nunnak ah Pathian hmai ah dingfel tein um i midang kan hawi kan midang hawi cungah zaangfahnak ngei i amah Pathian hmai toidor te um kha i zuam cio hna usih. Zekhariah ngan pasarih a hme pakuanak chungah kan hmuh ṭhanmi cu ralkapbu Bawipa bia cu hihi a si. Dinnak taktak kha biaceihnak ah hmang u law pakhat le pakhat zumhtlak tein um u law i zaangfah u tiah a ti. Pakhat le pakhat zumhtlak tein um law i zaangfah u. I zumhtlak tein kan um lo caan ah khan i zaangfah a herhnak caan cu pakhat cu a si. Chungkhar zei tila zaangfah a herhnak caan cu khi ṭha tein um caan le an ding an fel caan ah khan zaangfah an hau lo cu mu. Zaangfah an herh caan cu an sual an palh caan, an kan doh caan, Kha zawn ah khan zaangfah an herhnak le ngaihthiam an herhnak cu si. Cucaah cun pakhat le pakhat kha i zaangfah ding kha hi zawn ah khan a kan fialmi kha a si. Matthai ngan 18 a hme 32nak kha kan zoh ṭhan lai i Cucaah an bawipa nih kha, an bawipa nih kha sal kha a kawh i, Sal ṭhalo, na ka nawl caah na ka batmi vialte kaan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti. I hika cu a tuanbia kha kan theih ko lai i sal pakhat nih khan mipa pakhat nih khan bawi sinah phaisa bat a cham khawh lo tikah zaangfah a nawl i a bawipa nih cun kha pa kha a zaangfah. Asinatein a zaangfah natein amah kha midang an rak bat ve. Amah a batmi kha thonghra leng a tam taktakmi phaisa a si natein amah an batmi tu cu a tlawmtemi a si natein amah pa cu a va fuh i zaangfahnak a hmuh bantukin zaangfah ve loin kha pa cu a leiba kha a va cawh, a cham khawh hlan lo tiang kha thong a va thlak. Cu tikah cu a tuahmi kong cu a bawipa nih a hmuh tikah cu salpa cu a auh ṭhan i a sik i, Sal ṭhalo, kaan zaangfahnak ka nawl i kaan zaangfah bantuk in pei na minung hawi cungah na hawi sinah zaangfahnak na ngeih ding a si cu, tiah a ti i cu a zaangfahmi pa cu zei ti lai dantatnak Dantatnak kha a pek ṭhan i a leiba vialte a cham khawh hlan lo kha thong chungah a thlak ṭhannak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian nih kan sualnak vialte, kan palhnak vialte a kan ngaihthiam i a kan zaangfah bantukin kan minung hawi cungah zaangfahnak kan ngeih dingmi kha a kan hmuhsakmi, a kan fial duhmi kha a si. Cucaah cun kan minung hawi cungah siseh, kan hawikom, kan chungkhar, kan nupi, kan fale cungah siseh, zaangfahnak ngei ding kha hika zawn ah van sawm kan duhmi hna si. A pathumnak ah zaangfahnak a ngeimi hna tuanbia kan zoh lai i zaangfahnak ngeimi hna, zaangfahnak a palhmi, zaangfahnak hman lo cu zeidah a si ti cun Judah Iskariot kha zaangfahnak lungput te cu aa lawhter natein a hmaan lomi zaangfahnak ngeih. Johan ngan 12 chungah khan kan hmuh i Jesuh kehram ah khan Mary cu a ra i zihmui a khuai i Jesuh kehram Jesuh ke kha zihmui in cun a ṭawl, a sam an hnawt. Cu tikah cu zihmui cu kha lio cun ah talent 300 man a si ti. I zuar selaw Judah Iscariot a timi cu misifak rawl ei lomi rawl ngei lomi hna bawmhnak caah a ṭhahnem tuk lai si tiah a ti. Asinatein a tangah John John nih a van hrilhfiahmi cu cuti a chim cu phaisa kha amah nih a thli tein a rak i lak lengmang caah a si tiah a ti. I Judah Iscariot zaangfahnak thinlung ngei ngai tein aa chimtermi cu zeidah a si cun amah cung Judah Iscariot zaangfahnak cu a zal chungah zeizat dah ka khumh khawh lai ti a rak ruat. Midang cungah zaangfahnak a langhter duh kha zeizat dah ka miak la, zei ka zal chungah phaisa zeizah khumh khawh lai timi kha rak ruat. Sihmanhsehlaw zaangfahnak a hmaanmi cu zei ah dah kan hmuh ti si ahcun Luke chungah khan Luke a ngan pahra chungah khan Samaria miṭha pa kong kha kan hmuh i Samaria miṭha pa cu mifir nih an velhmi pa kha a phaisa dih, a chawva, a sui ngun vialte dih in a um ek hmang in khan kha mifir nih an vuakmi pa kha miṭhalo nih damiah nih an vuakmi pa kha caah khan a hman. I cucu zaangfahnak a hmaanmi zaangfahnak taktak cu a si. Zaangfahnak a hmaanmi cu a zal chungin zeizat dah ka chuah khawh lai ti kha a ruat. Ka zal chungah zeizat dah ka khum khawh lai, ka miak khawh lai ti si loin zeizat dah ka pek khawh lai, zeizat dah ka bawmh khawh lai ti kha hi Samaria miṭha pa tuanbia in khan kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun nangmah le keimah kan zaangfahnak cu Judah Iskariot zaangfahnak thinlung put kha a kan duhmi si lo, kanmah miaknak si loin Samaria miṭha pa bantukin mi zeizat dah ka pek khawh lai, zeizat dah keimah nih ka bawmh khawh lai ti tu kha kan lungput siseh. I kuat hnih Samuel a ngan pakuanak ah khan David nih zaangfahnak a langhternak kong kha kan van zoh lai i donghnak ah. Mah chungah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun Saul le Jonathan cu Saul cu siangpahrang a si i ral an dohnak ah an ral nih an tei hna i Saul he Jonathan he ral ah cun an thi. Cu tikah David cu siangpahrang Israel, Israel siangpahrang dirhmun kha David a van phan cang. I Samuel a ngan pakuanak chungah khan kan hmuhmi cu a hme pakhatnak ah David nih a timi cu Pathian zaangfahnak cu a cungah ka langhter khawh nakhnga Saul innchungkhar cung i a um rihmi pakhat tal an um ti hnga lo maw tiah a ti. Hi zawn tiah tuanbia ah a simi cu siangpahrang pakhat in pakhat an van i chawng tikah siangpahrang hmasa i an cikawr vialte kha thah dih phung thah dih tawn a si. Zeicah ti si ahcun an thah dih lo cun anmah cikawr in khan an van i hrim lai i kha siangpahrang sinak cuhnak nawl kha an ngei. Cu tikah siangpahrang an i thlen tikah hmasa siangpahrang i a cikawr vialte kha a telefa vialte kha i thah dih a si. Sihmanhsehlaw David nih cun a timi cu Saul chung in khan ka zaangfahnak Pathian a ka zaangfah bantukin Pathian zaangfahnak ka langhter khawh nakhnga Saul a tefa Jonathan a tefa a hotal an um ti lo maw tiah a ti. I David nih siangpahrang a si ko natein a siangpahrang a dirhmun a van cuh khotu ding lam kha minung a zuah hna cun an van chuak khomi a si. Sinatein David nih cun cu cung zongah cun zaangfahnak a ngeihnak kha kan hmuh. I cu tikah Saul a salpa nih Ziba nih a timi cu Jonathan fapa a ke a beimi a tlamtling ti lomi kha a um ko ee tiah a ti. Cu pa cu a min ah Mephibosheth Mephibosheth a min chim a har ngai. Mephibosheth kha a um tiah a ti. Cu tikah David na timi cu va au Mephibosheth cu va au u tiah a ti i Mephibosheth cu David sinah a ra i Mephibosheth cu zeidah a si ti si ahcun a pa ro vialte a sungmi a si. A pa a sung, a ro a sung, a sining ding ahcun thah dingmi kha, a thi dingmi kha a si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong mah tuanbia te hi nang Mephibosheth in nangmah le keimah kan si. Pathian sualnak ruangah Eden dum ah Pathian kan pa a simi kha Satan fa ah kan i cang i kan pa Pathian kha kan sung i Pathian ro thluachuahnak vialte kha kan sung i kan sualnak man ah mithi a thi dingmi kha kan si. Sihmanhsehlaw metu faset cu amah ṭhat ruang amah ding ruangah si loin David nih Jonathan cung David le Jonathan cu hawikom ṭha taktak an si i Jonathan ruangah Saul tefa cung ka zaangfah khomi aho tal an um hnga maw tiah a ti i Jonathan a pa Jonathan ruangah Mephibosheth zaangfah awk a tlak lomi ngaihthiam awk a tlak lomi cu David nih a ngaihthiam. Cu ve bantuk nangmah le keimah cu zaangfah awk a tlak lomi ngaihthiam awk a tlak lomi kha Jesuh Khrih ruangah ngaihthiam kan si i Jesuh Khrih ruangah thiamcoter kan si i Jesuh Khrih thawk in rocotu sinak kha a kan pek. Mephibosheth cu rocotu rosi a pa a sung a ro a sung thi dingmi kha a si ko nain David nih Jonathan cung i Jonathan ruangah a zaangfah i a timi cu Mephibosheth cu va au ka inn ah a um lai i ka sinah rawl a ei zungzal lai siangpahrang fa bantukin a um lai i nunnak thi loin thah loin luatnak a peknak kha kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong misual kan si ko natein kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian fa ser ṭhan kan si i rocotu ah pek rocotu kan si ṭhan i sualnak ruangah a thi dingmi kha zungzal nunnak laksawng kha a kan pekmi kha si. I a hme pasarihnak ah timi cu David nih Mephibosheth kha a timi cu na thinphang hlah, na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak kaan hmuhsak lai i na pu Saul ram vialte kha kaan khirh ṭhan lai, cun ka cabuai ah rawl na ei zungzal lai tiah tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong misual Mephibosheth bantukin A ro vialte sungmi a thi dingmi kan si ko natein Jesuh Khrih thawng ruangah Jesuh Khrih ruangah Pathian nih rocotu fa sinak a kan pek ṭhan i zungzal nunnak a kan pek ṭhannak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Pathian nih a kan zaangfahnak hi kan i phut ruangah si lo, kan ṭhat ruangah si lo, kan ding ruangah si lo, misual kan si lio, mipalh kan si lio, a thurhnawm bikmi kan si lio ah khan Pathian nih cun zaangfahnak a kan pek i zaangfahnak kan lak a kan hmuhsak i khamhnak lam kha a kan pek. Cucaah cun cu a zaangfahnak chung te ah cun um hna sih law kan minung hawi cungah Bawipa nih a kan zaangfah bantukin kan minung hawi cungah khan zaangfahnak kha langhter hna u sih. Zaangfahnak, dawtnak kha langhter hna usih. Zaangfahnak langhternak ding caah bia va chim thiam tuk zong kha hau lem lo. Bia ṭha ṭha, bia dawh dawh va chim zong kha hau lo. An caah a ṭhami thil kha tuah, tuah kha si ko. An caah san a tlaimi si kha si ko. Midang cungah midang ca san a tlaimi na tuah tikah anmah zong an i lawm lai i nangmah zong naa lawm lai i cu nih cun Bawipa zong a lawmhtermi cu a si. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfahnak chungah khan um hna u sih law nifatin te kan nunnak ah midang cungah zaangfahnak dawtnak langhter hna u sih law cuticun nifatin te kan nunnak hi Bawipa sunparnak ca hmang ko hna u sih timi kha tuzan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi si kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.